Maharaj jephru phru no twma sa, nini ani jotoni bobisotni bagwi, generation to generation swnamnani bagwi chini Maharaja jephru phru sao. Tini je borok rok vote gana o phaiwi simi ek der mas simi no Tiprasa no hamjago hwnwi phunuknai Agartala o tongwi borokno chwng poito chakha hinkhe chini bobisot hamya wngnai. Hani bagwi ang paithago kaisa kok sanani muchungo. Tini chini kaisa kaisa vote, chini kaisa kaisa vote chini bobisotno chwng swnamwi mano. Chini kaisa kaisa vote chini bobisotno dongso khai mano. Tabok nwng ang chwng elakani borokno ma sanai, nini kaisa kaisa vote bai nwng ki nini bobisot nosto khainai, na nini bobisot swnamnai? Chwng o jagao chwng ma thangnai. Tani khe borok ADC dongso khainani nai tongo, ADC dokhol korbo, dokhol korbo, dokhol korbo hwnwi. ADC dokhol korbo hwnmani ta hwnmani ba jobordosti, jobordosti ADC ni ha no naoni bagwi tini Killa no nogor ponchayat swnamnai, Gondasora no nogor ponchayat swnamnai, Kanchanpur no nogor ponchayat swnamnai, Khumulwng no nogor ponchayat swnamnai, Bisramganj no nogor ponchayat swnamnai. Swnammani pore tangnai general swnamnai. Borokni odhikar kwrwi. Parliament si chwngno ha bagwi rwo omo Tiprasa rokni bagwi ADC hwnwi. Parliament chara borok kunu khai maya, jodi chwng thansa tongkha hinkhe, tini ang example hisabe nirokno sanani muchungo. Nini bwsa mangnwi tongkha hinkhe, nini bwsa khoroknwi tongkha hinkhe, nini bwsano nwng ekani ekani jaga bagwi romani pore, jodi si o bwta boni buphayungno jobordosti jaga seiwi nanani naikhe bo beaini. Boni buphayung jodi bwta durbol hwnwi uansugwi jaga sei nana hinkhe bo beaini. Tani hinkhe bupha jotono kanisa kanisa khe bwsano bagwi romani pore, omo hai khe jaga seikha hinkhe bo beaini. Tini ADC chini Tiprasani bagwi hwnwi 68% jaga Tiprasano bagwi rokha. Parliament o, Delhi ni parliament o. Tarpore borok oro dokhol khainai hinkha hinkhe beaini. O beaini no chwng kasowani bagwi chini choba, chwng bubagrano loge rwui kotor choba khainani nangnai chini bobisotno swnamnani bagwi. Je dokhol korbo hwnai rok borok chini ADC no dongso khaibani bagwi si chwng o jinis ta kami kami amchai amchaini lukurokno salaiwani nangnai.